بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Жакъасеб дарс, иншааллагь, нилъеца бицине буго Аллагьасе гӀоло бокьи, Аллагьасе гӀоло рихин. Нилъеца лъилгун гьудуллъи кколе, лъилгун тушманлъи рагӀизе кколе. Щал нилъер рокьизе кколе, лъидаса нилъ рацӀцӀад рукӀине кколе. Гьелъул бицине буго жакъа, иншааллагь. ГӀакъидалъ агьлу-сунна вал жамагӀалъул аслуялъул гӀакъидалъул аслуялдаса буго: الحب في الله, Аллагьасе гӀоло рокьи, والبغض في الله, Аллагьасе гӀоло рихин. Аллагьасе гӀоло рокьиги, гьудуллъи кквейги, والنصرة للمؤمنين خاصة, квербакъиги муъминзабазе буго хасго. والمسلمين عامة, гӀаммаб куцалъа бусурбабазеги. والبغض والكراهية للمشركين والكافرين والكفار. Нилъеца тушманлъиги, ццин бахъинги букӀин ккола мушрикиназеги кафурзазеги. ومن شايعهم ووالاهم, гьел рокьарал, гьез хадур лъаразги, гьезие квербакъараздасги. والبراءة منهم, нилъеца рагӀизаби гьезас рацӀцӀад рукӀин. والكراهية منهم ومن قوانينهم وتشريعاتهم, гьезул закон, гьезул конституциялъ нилъ рацӀцӀад рукӀин нилъеца лъазаби, ай гьеб нилъеда рихин. قال الله تبارك وتعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Муъминзабиги муъминал руччабиги руго цоцазул рокьахинлъи гьабулел гӀадамал, цоцазе рокьулел гӀадамал, цоцазе квербакъулел гӀадамал Аллагьасе гӀибадаталъулъа, Аллагь цо гьавиялъулъ. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, жиндеца лъикӀалдалъун амруги гьабула, квешалдаса нахъги чӀвала. ويقيمون الصلاة, какги бала. ويؤتون الزكاة, закагӀатги кьола. ويطيعون الله ورسوله, Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъула. КӀудиялъулъ букӀа, гьитӀинкӀаб букӀа. Бокьулеб букӀа, рихараб букӀа. Киналъулъго Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъулел. Хадув Аллагьас бицунеб буго гьезие Аллагьас хӀадурун бугеб щиб жо гьелъухъа. أولئك سيرحمهم الله, Аллагь гьезда гурхӀула. إن الله عزيز حكيم, Аллагь вуго тӀадегӀанав, хӀикматав. Аллагь гурхӀиялдаса лъикӀ жо щиб бугеб бусурманчиясе? Цоги аяталъ Аллагьас абулеб буго: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء. Воре, муъминзабаца кафурзаби цоцазе гьудулзайилъун, квербакъулел гӀадамаллъун ккуге, من دون المؤمنين, муъминзабиги жиго тун. ومن يفعل ذلك فليس من الله شيء. Щив вугониги жинца гьеб гьабун, гьеб Аллагьасдасан бугеб гуро. Ай кафурчиясул гьудуллъиги ккун, гьесулгун рокьахинлъиги рагӀизе гьабун, муъминзабиги жиго тун, гьел кафурзабазда цадахъ вугев чи, гьеб Аллагьасдасан бугеб гуро. Гьеб Аллагь разилъулеб жо гуро. Гьедин абулеб Аллагьас Къуръаналда. Агьлу-сунна вал жамагӀалъул гӀакъидадас буго الولاء والبراء من الأصول المهمة في الدين. Гьеб буго диналда жани жинда кӀвар бугеб аслу. Гьебги буго нилъер гӀакъидалъул рукну. لها مكانة عظيمة في الشرع. Гьелъие кӀудияб бакӀги буго шаргӀалда жани. Гьеб Аллагьасе гӀоло рокьин, Аллагьасе гӀоло тушманлъи рагӀизаби, Аллагьасе гӀоло рихин, гьеб буго нилъер ла илагьа иллаллагьин абураб рагӀиясда цо шартӀ, цо рукну. Гьелъул магӀнаги буго ла илагьа иллаллагьин абураб рагӀиялъул: البراءة من كل ما يعبد من دون الله. Нилъ рацӀцӀад рукӀин Аллагь тун батӀияб гӀибадат гьабулебщинаб жоялдаса. Хъанч букӀа гьеб. Жиндесго ургъун бахъараб законал рукӀа, дустур букӀа, шейхасе гӀибадат гьабизе бокьа букӀа, гьебдаса рацӀцӀад рукӀин рагӀизулел руго ла илагьа иллаллагьин абун рагӀи. كما قال تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «أن اعبدوا الله», нужеца Аллагьасе гӀибадат гье, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагъутаздаса рикӀкӀалъе, куфруялдаса рикӀкӀалъе. Амма нужеца Аллагьасе гӀибадат гье. Гьеб буго Аллагьас нилъеда амру гьабулеб бугеб. Цинги гьеб Аллагьасе гӀоло рокьи лъазе гьаби, والمعاداة في الله, Аллагьасе гӀоло тушманлъи рагӀизаби, гьеб буго нилъер диналда жани, нилъер иманалъул иш, иман ккун бугеб жо. وشرط من صحته, гьелъул иман нилъер битӀар букӀине гьелъие шартӀги буго гьеб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أوثق عرى الإيمان», иманалъул ищунго бищун къвакӀараб квар буго, ай гьеб иман кколеб жо буго, «الموالاة في الله», Аллагьасе гӀоло рокьи, гьудуллъи рагӀизаби, «والمعاداة في الله», Аллагьасе гӀоло тушманлъи лъагӀизаби, «والحب في الله», Аллагьасе гӀоло рокьи, «والبغض في الله», Аллагьасе гӀоло рихин. Гьеб буго нилъер иманалъул. Нилъер гьеб жо букӀине ккола нилъер иман битӀун букӀин ккани. Нилъее Аллагьасе гӀоло бусурбаби рокьизе ккола, нилъер кафурзабиги рихине ккола. Лъаале. Гьеб Аллагь, الولاء والبراء، الموالاة والمعاداة, гьеб буго. Гьеб жо жинлъ бучиясда иманалъул гьуинлъи лъала. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Лъаго жо жинлъ бучиясда иманалъул гьуинлъи лъана. ТӀоцесеб: «من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Аллагьги аварагги сундасго рокьи. Аллагьги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел кӀиявго чи вокьи цоги гьел тун батӀияб жалаздаса. Гьеб буго тӀоцесеб иманалъул гьуинлъи лъалеб жо, гьеб жо рекӀелъ бугони бусурман чиясда. «ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله». ЦохӀо гӀицӀго Аллагьасе гӀоло Аллагьасул лагъ вокьи. «ومن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن يلقى في النار». Гьесда рихине, жив куфруялда нахъвуссине Аллагьас гьев вочӀизе гьавун хадув, жужахӀалъул цӀада жани рехизе жин кинан рихуни, гьагъадин гъосда куфруялда нахъвуссине рихарав чи. Гьеле гьеб жо, лъабабго жо жинлъ бугони, нилъеда иманалъул гьуинлъи лъала. Нилъее Аллагьги аварагги рокьани, нилъее диналъул вацги вокьани, нилъер кафурзабиги рихани, гьелдалъун нилъеда лъала Аллагь, иманалъул гьуинлъи лъала. Гьаб нилъеда Аллагьасе гӀоло рокьи, Аллагьасе гӀоло рихин, нилъер рекӀелъ бугони, гьеб жо гьавун буго Аллагьас нилъер иман камиллъиялъе шартӀлъун лъун буго. Гьеб жо жаниб бугони, бусурманчиясул иман камиллъула, гьеб гьечӀони гьесул иман камиллъуларо. Гьесул иман тӀаса камараб букӀуна. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, قال النبي صلى الله عليه وسلم: «من أحب لله», щив вугони Аллагьасе гӀоло вокьун, «وأبغض لله», Аллагьасе гӀоло рихун, «وأعطى لله», Аллагьасе гӀоло кьун, «ومنع لله», Аллагьасе гӀоло кьечӀго тун, «فقد استكمل إيمانه», гьесул иман камиллъана. Гьагъа ункъаго жинца гьав чиясул иман камиллъана. Гьеле малъулев аварагаса. Нилъер рекӀелъа гьеб бугони, нилъер иман камиллъула, диналъул вацал. Щуале, لأن من أحب غير الله ودينه وأهله كان كافرا بالله. Гьабги нилъер лъазе кколеб жо буго. Аллагь тун батӀияб бокьани, Аллагьасул тун батӀияб динги бокьани, гьел куфруялъул агьлуги бокьани, كان كافرا بالله, гьев чи вуго Аллагьасде кафурлъарав чи. Гьев вуго кафурчи. قال الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «قل أغير الله أتخذ وليا». Дуца гьезда абе дила, мушрикинаца авараг ахӀамалъа хъанчазе лагълъи гьабизе. Аллагьас аварагасда абулеб буго: дуца гьезда абе, жинца Аллагь тун батӀияв чийищ вачине рокьи хинлъи гьабулев чилъун кколев, гӀибадат гьабулев чилъун кколев? فاطر السماوات والأرض, зоб-ракьал жинца бижарав. وهو يطعم ولا يطعم, Аллагь гьев вуго ризкъи кьолев, Аллагьасе ризкъи лъицани кьоларо, Аллагьас кваназула, Аллагь лъицго кваназуларо. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم, дуца гьезда абе, МухӀаммад, дида Аллагьас амру гьабун буго бищун цебе иман лъуравлъун вукӀине, ислам бачӀаравлъун вукӀине. ولا تكونن من المشركين, воре, мун вукӀунге мушрикиназдаса. Ва гьебги, Аллагьасе гӀоло рокьин, Аллагьасе гӀоло рихин, тушманлъи рагӀизаби, гьеб буго бусурбабазул мужтамагӀ гьел тӀад бахъун чӀолеб, Аллагьасукь хӀинкъараб мужтамагӀ лъуна бусурбабазул. Бусурбабазул общество Аллагьасукь хӀинкъараб лъуна гьелдалъун. Щайгурани нилъее цо диналъул вац вокьани Аллагьасе гӀоло, гьелдас хадуб бусурбаби цолъула, цоцазе рокьула. Бусурбаби цолъани, бусурбабазул къуват цӀикӀкӀуна. Бусурбабазул къуват цӀикӀкӀамалъа Аллагьас бусурбабазе бергьенлъиги кьола. Цолъиялдалъун, Аллагьасукь хӀинкъиялдалъун, кафурзабиги хӀинкъула бусурбабазда. Нилъер исламияб тарихалъухъ балагье. Бусурбабазул рекӀелъ иманги бугмалъа, бусурбаби Аллагьасе гӀоло цоцазеги рокьармалъа, бусурбабаз Аллагьасул тушбабиги рихараб мехалъ, бусурбаби цолъараб мехалъ, Аллагьас гьезие бергьенлъи кьуна. Аллагьас гьел кигӀан дагь ругониги бергьенлъи кьуна. Гьелего жо нилъер тӀада. Аллагьас нилъее бергьенлъиги кьезе, Аллагьас нилъее къуватги кьезе, бусурбаби гьаб гӀодегӀанаб унижениялъ рахъ-рахъизе, нилъер тӀад буго нилъ цоцазе Аллагьасе гӀоло рокьизе. Нилъеца вацлъи рагӀизабизе, кафурзабазда тушманлъи рагӀизабизе, нилъ цолъизе. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يؤمن أحدكم», нужер цонигасул иман камиллъуларо, «حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Жиндирго диналъул вацасе бокьизе жиндирго нафсалъе бокьулеб жо. Кин букӀа? Дурго нафсалъе бокьаро, диналъул вацасеги бокьа. ЦохӀо дур нафсалъе гуро, бусурбабазе. Нилъ руго цо къаркъалагӀан чагӀи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго. Бусурбаби ругила цо къаркъала. Гьелъул цо часть унтанани, кинабго часталъулъ ккун бакъул гьагъалъе гӀоло сордо бочӀулеб. Гьеленаро инкун нилъ. Нилъее бокьараб диналъул вацасеги бокьизе ккола. Гьеб Аллагьасе гӀоло рокьи, Аллагьасе гӀоло рихин, гьебги буго шаргӀалда واجبة شرعا. Нилъеда тӀадаб жо, важибаб, фаридаб жо, بل من لوازم الشهادة. Гьебги буго шагьадаталъул шурутӀаздаса, шурутӀигьа. Гьебги гӀакъида жаниб кӀудияб аслу, кинавниги бусурман чиясда тӀадаб буго гьеб цӀунизе, гьеб букӀине. وقد جاءت نصوص كثيرة لتأكيد هذا الأصل. Гьелъул хӀакъалъулъ бицун, Аллагьасе гӀоло бокьи, Аллагьасе гӀоло рихин, бусурбабазулгун гьудуллъи кквей, бусурбаби рокьи, кафурзаби рихин, гьезда тушманлъи рагӀизаби, гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас гӀемерал аятазулъ бицун буго. Аллагьас абулеб Къуръаналда: قال الله تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم. Дуца гьезда абе, МухӀаммад, нужер ратани, нужер эменалги, нужер лъималги, вацалги, وأزواجكم, нужер хъизаналги, وعشيرتكم, нужер тухумги, وأموال اقترفتموها, нужеца балагьараб гӀарацги, وتجارة تخشون كسادها, нуж тӀагӀун ин хӀинкъун бугеб бичахисиги, ومساكن ترضونها, нуж разияб нужер рукъзалги, أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيل الله. Гьанже цере рехсараб жо нужее Аллагьасдасаги, аварагасдасаги ва Аллагьасул нухда жигьад гьабиялдасаги бокьулеб батани, щин абулебцин Аллагьас хадуб? Аллагьас абулеб буго: «فتربصوا», нуж балагьун чӀа, «حتى يأتي الله بأمره», Аллагь вачӀинегӀан жиндирго амругун. Ай Аллагьас нужеда гӀазаб биччазегӀан, нужее Аллагьасдасаги аварагасдаги жигьадасдаги гьагъа нилъеца рикӀкӀарабщинаб жо бокьани, тухум бокьани, гӀагарлъи, лъимал, эбел, эмен, гьагъал рокьани, бечелъи, гӀарац бокьани, нуж балагьун чӀайин абулеб Аллагьас. Аллагь цо амругун, цо гӀазабгун вачӀинегӀан, Аллагьас гӀодорегӀан гьаризегӀан нилъ. Нилъеца жигьадги танани, Аллагьги аварагги нилъее рокьичӀони, нилъ Аллагьас гӀодорегӀан гьарула. Гьеб нилъее бокьани, нилъеца жигьадги гьабунани, Аллагьас нилъ тӀадегӀан гьарула. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго кьучӀ хӀадисалда: عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة, нужеца рибалъул бичахисиги гьабуни, وأخذتم أذناب البقر, нужеца гӀачазул рачӀалги ккуни, магӀишаталда хадурлъани, ورضيتم بالزرع, нужеца бекьиялда нуж разилъани, وتركتم الجهاد, нужеца жигьадги танани, سلط الله عليكم ذلا, нуж Аллагьас гӀодорегӀан гьарулила. Нуж бичахисиги гьабуни, рибалъ нуж хӀалтӀизе байбихьани, нужеца гӀачазул рачӀалги ккунани, нужее Аллагьас, нужеца жигьадги танани, нужее Аллагьас гӀодорегӀан гьаризулила. حتى ترجعوا إلى دينكم, нужерго динад руссинегӀан, ай жигьадад руссинегӀан. Нилъ динадги руссани, нилъ жигьададги руссани, иман нилъ Аллагьас тӀадегӀан гьавула. Нилъер тӀад лъун ругел зулги нахъ босула Аллагьас нилъедаса. ومن يستحق الولاية والحب مطلقا. Нилъее рокьизе кколел чагӀи щал? Нилъее бусурбабаз гьоркьоса кинал цӀикӀкӀун рокьизе кколел, киназулъ нилъеца батӀалъи гьабизе кколел, гьелъул бицине буго гьанже. ومن يستحق الولاية والحب المطلق وهم المؤمنون خلص. Гьел руго муъминзаби рацӀцӀадал. الذين آمنوا بالله تعالى ربا, БетӀергьанлъун жинца Аллагь ккурал, وبرسوله نبيا, чапарлъун аварагги ккурал, وقاموا بشعائر الدين, жинца кинабго динги гьабулеб суннатгун цадахъ, علما وعملا واعتقادا, битӀараб гӀакъидагун, гӀилмуялда, гӀамалалда, гӀилму бугеб куцалъа гӀамалалги гьабун, مخلصين له الدين, ракӀбацӀцӀадго. قال الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «إنما وليكم الله ورسوله», нужер рокьи-хинлъи гьавулел, нуж мутӀигӀлъулел чагӀи гьел руго Аллагьги аварагги. «والذين آمنوا», иман лъурал гӀадамалги. «الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة», жиндица какал ралел, закагӀат кьолел, «وهم راكعون», жал рукугӀалда рукӀунел. «ومن يتول الله ورسوله», Аллагьги аварагги жинди рокьарал, «والذين آمنوا», иман лъурал гӀадамалги рокьарал, «فإن حزب الله هم الغالبون», Аллагьасул войска, Аллагьасул тайпа гьеб буго бергьунел. Гьел руго Аллагьас бергьенлъи кьолел. Гьелъ бицун нилъеда муъминзаби рокьизе кколин, Аллагь вокьизе кколин, авараг вокьизе кколин. «ومن يستحق الولاء من جهة والبراء من جهة». Цо рахъалъа нилъер рокьизе кколел, цо рахъалъа нилъер рехине кколел. Гьел щал? Гьел руго «هم العصاة المؤمنين», муъминзабаздаса мунагьал гьавулел гӀадамал. «فتجتمع فيه المحبة والعداوة». Гьелъулъа цолъула нилъее гьел рокьула, цо рахъалъа гьел рихуна. Гьезулъа бугеб иман, Аллагьасулъ хӀинкъи, Аллагьасе мутӀигӀлъи, гьедигӀан щвалъ нилъее гьел рокьула, гьел Аллагьасе гӀасилъул ругел, Аллагьасе, гьез гьавулел мунагьал, гьел рекъон нилъеда гьел рехинги рихуна. Мисалалъе, бусурманчи, «الذي خلط عملا صالحا وآخر سيئا», жинца лъикӀаб гӀамалги гьавуле, какал рале, суннат гьавуле, цо-цо мунагьал гьавуле. Гьев цинги нилъее вокьула. Гьес загьир гьабулеб гӀанса гьеб иманалъа, гьеб гӀибадат, хайир, гьедигӀан щвалъ вокьула. «والمعاداة بقدر ما يظهر منه من الشر», гьесдасан загьирлъулги квешлъи, мунагьал гьедигӀанс къадаралъа гьев рихинги рихуна. «كما يجب مناصحة», нилъер тӀад буго гьесие насихӀатги гьабизе. Нилъ руцӀцӀун чӀечӀго гьезул мунагьазда. «بل يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر», лъикӀалъун амруги гьабизе, квешалъ нахъги чӀван чӀезе. Цо асхӀабзабазда аскӀов вачун вачӀуна Абу, يلقب بالحمار, ХӀимарин авра, жиндир тӀокӀцӀар руччун вуго, اسمه عبد الله, ГӀабдуллагь цӀар вугев, عندما أتي به وهو شارب للخمر, гьекъезе гьекъон вачун вачӀун аварагасда аскӀове, ولعنه بعض الصحابة, цинги асхӀабзабаз цинги яхъун гъоз нагӀана кьезе байхьан гъосие, رضي الله عنهم. قال صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: لا تلعنه, нужеца гьезие нагӀана кьуге, فوالله ما علمت إلا أنه يحب الله ورسوله. Жинда лъанила гьевсие Аллагьги аварагги вокьулъи. ومع هذا قد أقام عليه الحد. Гьедин бугониги, аварагас гьагъан авниги гъусие тамихӀ гьабуна, гъусие шаргӀасан хӀукму гьабун тӀилал кьан гъусда. Амма нагӀанаги кьун кошко унижат гьайчӀо. الثالث, лъаали, هم الكفار الخلص الذين يظهر كفرهم وشركهم. Нилъеда рихинги кколел, нилъ рикӀкӀадлъунги чӀезе кколел, гьел руго кафурзаби, бацӀцӀадал кафурзаби. Жинца ширкги загьир гьавулел, нифакъги загьир гьавулел гӀадамал. Ягьудиял рукӀа, насраниял рукӀа, мушрикинал рукӀа, атеистал рукӀа, гьел киналго. وهذا حكم ينطبق أيضا على من فعل مكفرا من المرتدين المنسوبين للإسلام. Гьебги буго, цохӀо гьагъазе гуро, цогиял жиндеца куфрад уне, ناقض من نواقض الإيمان, жиндер иман батӀул гьавул жо гьабурал жал исламалде, исламалдаса чагӀи ругин абун ругел гӀадамалги. Гьелги гьел ккола, жиндерасан куфруялъул жо ккарал, муртадалъун ккарал, жал исламалъул чагӀи ругин абун гьел ахӀтӀун чӀичӀаниги. Гьезасги рацӀцӀада, гьезухъ тушманлъиги рагӀизе ккола. كوقوعه في ناقض من، أو أشرك بالله تعالى, Аллагьасе ширк гьавурал гӀадамалги, гьелги христиана, ягьудия, гьезул цого хӀукму буго. في عبادة أحد من خلقه, Аллагьасул цо лагъзадериниги гӀибадат гьавун, цо шейх, бокьарав чиясе гӀибадат гьавун букӀа. Яги цо Аллагьасда рикӀкӀарун, аварагасда рикӀкӀарун, диналда рикӀкӀарун. فصل الدين عن الحياة, щив чи вугониги жинца абун, гьаб дин гьаб заманалъ данде кколечӀо, гьевги кафурлъула, муртадлъун лъугьуна, гьес рехун тушманлъи рагӀизе гьабизе ккола. Бусурбабазда тӀад буго أن يجاهدوا هذا النوع من المرتدين, гьал муртадаз данде рагъизе, ويضيقوا عليه السبل, гьезие захӀмалъи, къварилъи цӀикӀкӀин гьабизе, ولا يتركهم يعيثون في الأرض فساد, ракьалда тӀадаб фасад бекьулей гьелги течӀо. Щайгурани Аллагьас аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, амру гьабуна: «يا أيها النبي, ва авараг, جاهد الكفار والمنافقين». Дуца жигьад гьабе кафурзабаздаги мунафикъзабаздаги данде. Дуца гьездехун тушманлъиги рагӀизабе. «واغلظ عليهم», гьезул чванлъги вукӀа, «ومأواهم جهنم وبئس المصير», гьезул руссунеб бакӀ буго жужахӀалъул цӀа. Гьеле буго аварагасда Аллагьас амру гьабулеб букӀара. Жакъа цинги бусурай батӀияб куцалъ руго. Бусурай жидедго гьоркьо кутакаллъун руго. Кафурзабазда данде хӀериналлъун руго. Амма Аллагьаса аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазеги гьедин кьечӀо сифат. Аллагьас абулеб Къуръаналда: «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار». МухӀаммад вуго Аллагьасул чапар. Гьесда цадахъ ругел кутакал руго кафурзабазде. «رحماء بينهم», жидеда гьоркьоб хӀеренал. Гьеле бусурбаби, муъминзабазул сифат. Гьеле буго асхӀабзабазе Аллагьас кьураб сифат. Нилъги бусурай гьедин рукӀин ккола. Нилъер рокьизавуларо тӀагъутал. Нилъер рокьизавуларо кафурзай. Кафурзай рокьул гӀадамалги рокьизавуларо нилъее. Нилъеца нилъедго гьоркьо рокьи, вацлъи цӀикӀкӀин гьес ккола. Нилъер гьоркьо хӀерен рукӀин ккола, цоцазул ракӀ холел рагӀи айзавуларо. Диналъул вацасе ракӀ хвезе гьавунани, заман ичӀго ун тӀасалъугьа гьариз ккола. Гьелдалъун нилъер общество, мужтамагӀ гьеги лъикӀлъула, нилъее Аллагьас бергьенлъиги кьола, бусуразул букӀараб къуватги нахъ буссуна вацлъиялъа. Амма нилъер бихьулеб буго бусурбабазул хӀакимзай, бусуразул ракьазда тӀад ругел гӀадамал гьедин гьечӀо. Гьезие бусураз кафурзай рокьулел руго, гьел кафурзабазукьа цӀикӀкӀун хӀинкъулел руго. Нилъер лъала цо чанго къоялъ цее хвана СагӀудиялъул хан ГӀабдуллагь, Малик ГӀабдуллагь. Аллагьас гьев ФиргӀавнилги Гьаманилги цадахъ вахъинавеги къиямас къоялъ. Гьесул 91 сонан гьев чияса. Гьеб 91 соналъе гьев чи вукӀана Америкалъе гӀибадат гьавулев. Гьеб Америкалъе рокьахинлъи гьавулев. Гьеб Америка рази гьавулев. Гьесда бусурбабазул боцӀи Америкалъе кьуна. Гьединго куфру цебе билълъанхъизе гьелъе кьуна. Жив хадимул хӀарамайн, Маккаги Мадиналъги хидмат гьавулев чин абун вугев чи. Бокьараб бакӀалда бусурбабазул къуват бачӀун, мужагьидзабазул къуват бачӀун, гьев чияс цее хӀетӀе лъечӀо тео. Гьесда Афганистаналда Америкагун бусурай рагъул малъа, гьениги Америкалъе квер бакъана. ГӀиракъалда бусурай бомбить гьавулей, бусуразул лъимал руччай чӀвал малъа, гьеб СагӀудиясан божулеван самолетал. Гьев вуана жиндир гӀумралъ Буш рази, Обама, Буш кӀиялго рази гьавулей, Америка рази гьавулей. Обамаца абулеб буго, гьев чи хун хадув, жиндир ишшун лъикӀ гьудул хванила. Гьев вуго гьесул гьудул. Жакъ цинги гӀалимзабаз ахӀулеб буго нилъ гьезда зигар базе. Зигар базе, гьев чи бусурманчи гуро, вац, гьев чи вуго муртад, кафурчи. Гьев нилъер чи гуро, гьев вуго Америкалъулги кафурзабазул, ягьудиязул, христианазулги чи. Гьев вуго гьелги рокьун гьез сахъ вугев чи. Аллагьас абулеб Къуръаналда, قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا, ва иман лъурал гӀадамал, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء, воре, нужеца ягьудиялги насраниялги гьудулзайлъун ккуге, квербакъулел гӀадамаллъун ккуге, рокьи-хинлъи гьавулел гӀадамаллъун ккуге. بعضهم أولياء بعض, гьел руго цоцазул гьудулзаби, цоцазе кумек гьавулев чагӀи исламалда дандие. ومن يتولهم منكم, нужедаса гьезие гьудуллъиги гьабун, гьез цадахъ рилълъун, гьезие квербакъарал гӀадамал, فإنه منهم, гьев вуго гьездаса. Гьесие буго цого хӀукму. Америкалъе квербакъаратани, гьев вуго кафурзабазул чи, нилъер чи гуро. Гьале Аллагьас абулеб Къуръаналда: فإنه منهم, гьев вугила гьездаса. إن الله لا يهدي القوم الظالمين, Аллагьас зулму чагӀи тӀиритӀуларо.